Menim adım Dilâra Tükenci ve bu yıl biz Gasprinskiy adına media merkezinen beraber menim birinci Küreş, sevgi, ayat adlı yır cıyıntığımnı bastırdıq ve o dünya yüzüni kördi. Birinci, bu menim müellif yırlarım, anda sözler ve muzıka menim. Ekinci bölük, bu qırımtatar şairleriniñ şiirlerine yazılğan yırlarım. Bu eki dane yır, bu Sıcaq, Çerkez Aliniñ sözlerine yazılğan yır ve Yüregimdesin, Refat Çaylaqnıñ sözlerine. Üçünci bölük ise soñki bölük ve bu qırımtatar yırlarınıñ yañı işlemesidir. Men balalığımdan öz yırlarımnı nota şeklinde körmek istegen edim ve endi, Allağa çoq şükürler, çoq yır yazdım ve çıqardım, bunıñ içün böyle bir yır cıyıntığını topladım. 20 dane yır, bu bir cıyıntıqqa lâyıqtır, men belledim. Fortepiano partiyasınıñ redaktorı Mambetova Amina Lenorovna ve men oña pek minnetdarım. Bu kitapta yırlarımnıñ sözleri eki tilinde berile, bu qırımtatar sözleri ve olarnıñ rus tilinde tercimesi berile. Bu yır cıyıntığı menim diñleyicilerime ve asılında muzıka sevgen adamlarğa meraqlı olur.